Tatlı tüşler mevsimi. Fuqare oğlu avcı, Ekinci qısım. Dörtünci künü saba avcı kene de avlanmağa kete. Bu vaqıtta yırtıcı ayvanlardan arslan kelip, atqa ücüm ete. Tilki, qaşqır ve ayuv üçevi arslannıñ yanına kele ve meseleni añlatmağa başlaylar. Arslan pek yırtıcı ayvan olğanından, baştakilerine inamsızlıq kösterip, kene de atnı aşamaq istey. Olar episi arslanğa yalvarıp. Sen yırtıcı ayvanlar içinde padişa sayılasıñ, biz saña iç yalan aytarmızmı? Dep arslannı oplap qandırmağa başlaylar, em de qandıralar. Arslan da avcınıñ ırğatlarından biri olıp qalmağa razı ola. Bizim avcı ağa ise avlana-avlana şu künü beş kiyik ura. Aqşam kelgende tilki kene avcı ağanı qarşılap çıqadı. Ey, avcı ağa, bugün bir ırğat daa arttı, amma siz onı çoqluq eter dep tüşünmeñiz. O bizge pek lâyıq, çünki o canavarlarnıñ padişası sayıla, dey. Avcı ise. Aydı, buna da sabır etip baqayıq, soñunı ne olur eken? Dep tüşüne ve ketirgen kiyiklerini özüne ırğatlıq etken dört canavarğa üleştire ve beşincisini özü otqa qızartıp aşay. Beşinci künü saba avcı kene de avlanmağa kete. Şu künü büyük bir qartal quş atqa ücüm etecek ola. Avcığa hızmet etken dört canavar qartalnıñ qarşısına çıqıp, meseleni qartalğa añlatalar. Qartal da avcığa hızmet etmege qala. Avcı avdan qaytqan soñ qartalnı da köre. Canavarlarnıñ episi avcını selâmlaylar. Avcı da episiniñ başını sıypap, olarğa birer kiyik bere. Özüniñ issesini de otqa qızartıp aşay. Altıncı künü saba avcı kene de avlanmağa kete. Canavarlar ise öz araları toplanıp, muzakere etmege qarar bereler. Tilki sözge başlay. Avcı ağamız er kün bizni kiyiknen beslep, eyilik yapqanı içün biz de onıñ qarşılığına elimizden kelgen yardımnı yapayıq. Lâkin ilkide aramızdan bir de birimizni padişa saylayıq. Dey. Biri şu teklifni bere. Aramızda padişa olmağa lâyıqlı arslan bar, biz onı saylayıq, dey. Arslan teklifni red ete. Men pek açuvlı bir mahlüqım. Padişa olmaq menim arcım degil. Yerime ayuvnı munasip körem, dey. Ayuv. Men pek qolaysız ve cailim. Men padişa olamam. Dep cevap bere. Sözge qaşqır çıqadı. Ağamıznıñ yanına birinci olaraq kim kelgen olsa, padişa olmağa da o lâyıqtır, dey. Bu sözni canavarlarnıñ episi begene ve tilkini padişa saylaylar. Padişa saylanğan tilki söz alıp. Şay olsa, men siziñ istegiñizni yerine ketirir ve padişa sıfatına keçerim. Lâkin tahtsız padişa olmaz. Onıñ içün sen, ayuv, maña tavdan tahtlıq bir kütük ketirirsiñ. Men onıñ üstüne çıqar ve öz padişalığımnı yaparım, dey. Ayuv şu yerden tabanına quvet berip, kütük ketirmek içün tavğa kete. Ve arası çoq keçmeden bir kütük alıp kele. Padişa tilki aman kütükniñ üstüne çıqıp. Cem oluñız başıma! dey. Qaşqırğa baqıp, Qaşqır, sen bir qoy ketirmek kereksiñ! dep emir ete. Qaşqır tabanına quvet berip, çöllerde keze-keze bir közü zayıf olğan bir çobanğa rastkele. Çobannıñ kör közü tarafından yaqlaşıp, bir qoy hırsızlay. Canavarlar aman qoynı parçalap aşay ve art qıymalığından bir parçasını avcığa qaldıralar. Avcı ise kene de altı kiyik ura ve aqşam qaytıp kele. Bugün ise onı kimse qarşılap çıqmay. O tilkini kütük üstüne çıqıp, diger canavarlarğa bir şeyler söylegenini köre. Tilki de avcını körip, canavarlarğa birden, Turıñız! dep emir ete. Avcı da canavarlarnıñ selâmlağanını körip, hoşlana, özü de olarnı selâmlay. Soñ avcı episiniñ başını sıypap, olarğa birer kiyik bere. Tilki ise oña. Avcı ağa, bahşış olaraq şu qıymalıq da sizge, dep qoynıñ art qıymalığını avcığa uzata. Tatlı tüşler mevsimi.